Sakantikon ia gitalgipa video rimchaksoa, angni bimungkon Biberson Marak minga. Iman dal·de na·simang sakantiko mittelna kraa, maina angni channel-ko na·simang subscribe ka·aha, aro 1000 subscriber-rang subscribe-ko ong·ataha, aro 1K-ko gapatahamo. Unigimin dingtang mancha na·simang sakantiko dingtang mancha anga gisik ka·tong gimikchi anga mittelna kraa, maina mittelamo. Unigimin Isolkoba mittela, aro na·simang sakantikoba mittela, indake channel, chongipa channel-rangko, angni channel-rangko na·song niaha, subscribe ka·aha, ia dingtang mancha mittela. Unigimin anga bang·e aganjawa, dal·de jemangan angna Kumgijolosini video-ko aratachim, an·ching iako niangna. Hai, let's start. Hai, rimchaksoa, na·simang sakantikon ia Bibalsonni Bibalson YouTube channel-ona na·simang dal·de ma·sia bini kusi ong·ani ba katchanisa bini YouTube channel ba 1K gapa ba 1000 subscribe ong·aha. Uani gimin congratulation aba congratulation brother, mikkangchi name dakangkubo, jolnang baksa dongchina, aro angni YouTube channel donga. Angni YouTube channel-an General TV Official. Iani subscribe ka·bo. Lakon mittela. Jolnang baksa dongchina. Bye bye. Hai ripengrang, rimchaksoa ia dada Biberson Marak TV-ona, angni bimung Namchi Gaming ong·a. Dal·de angaba dada Biberson Marak TV-ona re·baa, maina da·alo bia 1K subscribe-ko man·ahanina anga kusi ong·chaka. Dada na·a mikkangchiba name ka·angkubo aro nama nama video-rangko upload ka·angkubo, nang·na Isol bang·e patiani ong·china, ia angni gisik ka·tong gimikchi nang·na anga congratulation-ko on·atenga, dada congratulation. Iakosan angni agana miteni ong·aia. Bye bye. Dingtang mancha nang·na iano congratulation on·atna anga video-ko ka·atenga. Dingtang mancha nang·ni 1K subscribe gapanina dingtang mancha congratulation on·ata. Dingtang mancha ia nang·ni channel-ko chalaianio gitalgipa Isolni patiani ong·china. Mittela mosa nang·ni 1K subscribe gapanina. Congratulations. Hello, da namengama. Angni bimingan Marvin S Sangma ong·a, dal·de nang·ni 1K subscribe man·ani gimina anga re·baa. Congratulation, ada nang·ni bilchipe dakanichi aro nang·na bang·a Isol patichina mo ada. Aro nang·ni bilchipe kam ka·anichi, krenge kam ka·anichi na·a 1K-ko subscribe man·a nang·koba. Da·sangsai congratulation ra·temo ada. Bye. Hai, Bibalson Marak TV. Nambejok nang·ni channel da·alo 1K subscribe-ko man·anina. Anga nang·na congratulation video-ko on·atenga. Congratulation. Dakemang 1K subscribe-ko man·a ramram kattang ong·ja. Nang·ni kam ka·anichi, gisik nange kam ka·anichina da·alo 1K subscribe-ko man·aha. Aro mikkangchiba 2K, 3K subscribe-ko man·angchina. Gisik nange kam ka·angchina. Neming changsatai congratulation. Dakemang angni video-ko iano dontonga. Bye bye. Hai, rimchaksoa ia gitalgipa video-na, angni bimungan Junior Marak ong·a, na·simang nienga angni baksa YouTube channel-ko. Indal·e anga Bibalson Marak TV channel-ona re·baaha. Nokgipani ka·sachakanichi, biara da·o 1K subscriber-rangko man·aha. Bina kusi ong·ani katchaani ong·enga, uni gimin 1000 subscribe-ko man·a ramram ong·ja. Nang·ni rikgisa dontongja kam ka·anichi biara 1K subscriber-rangko man·aha. Congratulations, Isol bang·bea patipani ong·china, mikkangchiba bang·a channel-ona. Congratulations.